Мөхәммәд галәйһиссәләту вәссәлам Мәккәнән Мәдинәгә һиҗрәт кылгандан һуң иң тәүдә өй түгел мәсет төҙөгән. Үҙенән әүәл өммәтен ҡайғыртып, ҡәрҙәшлек, шәфҡәтлелек тойғоһон көсәйтеүгә нигеҙ һалған. Мәсетте ҡайтанан тергеҙеү ҙә төҙөү менән бер. Күп сығымдар, ғәйрәт, ваҡыт талап итә. Күптән түгел беҙгә данлыҡлы Башҡорт Иҫке Яҡупта Йылайыр төбәгендә һаҡланған 3 боронғо ғибәҙәтханаларҙың береһен сафҡа индереүгә оло тырышлыҡ һалған Мәрйәм Ғали ҡыҙы Закирьянова менән танышырға насип булды. Сығышы менән Матрай ауылынан булған Гүзәл ханым ғәмһеҙ баласаҡ осороноң күп өлөшөн Иҫке Яҡупта өләсәһе Вәлимә Исҡужина янында үткәрә. Ҡәҙерле кешеһенең өйө мәсеттең ҡапма ҡаршыһында ғына була. Совет заманында клубҡа әүерелгән йорттың йылдар үткәс ташланды хәлгә ҡалыуына ҡыҙҙың йөрәге әрней. Һәм ҡолас етмәҫ йыуан ҡарағастан һалынған бинаға ҡарап күңелендә мәсетте яңынан балҡытып ебәргәндә ҡайһылай шәп булыр ине тигән хыял, матур маҡсат бөрләнә. Йәш саҡта тоҡанған изге ниәтен тормошҡа ашырыу өсөн күп ҡаршылыҡтар аша үтергә тура килә уға. Мин ул мәсетте бер нисек тә бына күҙ алдына килтермәйем, ошондай ташландыҡ хәлдә булып тороуын. Шунан бына шулай гәзиткә яҙып сығарҙым. Һуңынан инде киностудияла, Башҡортостан киностудияһында документальный фильм төшөрҙөм. Шунан инде мәрхәмәт концерттары ойошторҙом үҙебеҙҙең ауылда, хатта үҙебеҙҙең районда түгел, Күгәрсен районында ла ойошторға тура килде, артисттарҙы алып ҡайтып. Халыҡты уятырға тырыштым. Халыҡ уянһын, халыҡ иманға керһен. Ошо ыңғайҙан Тәлғәт ағай Атановҡа ҙур рәхмәтемде әйтер инем. Ул миңә ошо мәсетте тергеҙергә, уның документтарын юлларға бик ныҡ ярҙам итте. Ул белемле, аҡыллы кеше. Шул ыңғайҙан тағы әйтеп китәм инде, ҡаршылыҡтар осраны. Хатта үҙебеҙҙең яҡын кешеләребеҙ ҙә бына шулай ҡаршы торҙолар бит инде. Төрлө һүҙҙәр ҙә ишетергә тура килде, уны әйтергә кәрәк. Һәм ҡайһы берҙәре ярҙам итергә вәғәҙә итеп телефондарын да алманылар, яуап та бирмәнеләр, ҡайһы берҙәре бөтөнләй ҡасып йөрөй башланылар. Хужаларға ла мөрәжәғәт иттем. Әммә ләкин ыңғай яуаптар булманы. Миңә бер нисә йыл Башҡортостандан ситтә йәшәргә тура килде. Һәм бер саҡ мин шулай иртән эшкә киләм дә үҙемсә инде Аллаһ Тәғәләнән белгән сүрәләремде уҡып һорайым. Һаулыҡ һорайым һәм артабан. Шунан миңә килеп инде бер Людмила тигән хатын, Людмила Ивановна, ул әйтә инде, Марьям Галиевна, вы о чем просите? Ти инде минән һорай. Мин әйтәм, мне нужно мечеть восстанавливать у себя в деревне. Древняя мечеть. В 1861 году была построена тейм бит инде. Ул аптырай. Вы же каждый день просите ти. Мин әйтәм, әйе, көн һайын һораным шулай итеп. Шунан һуң Өфөгә ҡайтҡас тағында ул турала уйлана башланым. Нисек итеп аҡса табырға, нисек итеп был мәсетте тергеҙеп бөтөргә тигән уй менән тағын яна башланым. Шул һаманда Тәлғәт ағай, Әнүәр һәм башҡа егеттәр, халыҡҡа ҙур рәхмәт. Ауыл халҡы, күрше ауылдарҙан да килеп ярҙам иттеләр, Япарһаҙ ауылынан. Шул тиклем уларға мына рәхмәтлемен, ысын ғына әйтәм. Әгәр ул мәсетте бит инде кеше бер үҙе генә тергеҙмәй, яңғыҙы ғына. Ул бөтөн халыҡ менән тергеҙелә. Уларға ҙур рәхмәтлемен. Һәм улар эстәге эштәрен эшләнеләр, онда һыланылар. Әле ҡыйығын эшләп бөтөрмәгәнбеҙ бит инде. Ҡыйығын профнастил алырға кәрәк бит инде. Шулай телефондан һөйләштем дә, туған көнөмдә. Миңә әйтәләр инде, шул кешегә шылтыратып ҡарағыҙ әле дип. Ул кеше сит илдә йәшәй. Шунан һуң мин шылтыраттым инде. Шылтыратҡан инем, ул беҙҙең яҡ кешеһе, яҡташыбыҙ, хатта ул үҙенең исемен дә әйтергә ҡушманы, сөнки сауап булмай ярҙам иткәнгә мине бик ҡыҫтырып бармағыҙ тине инде. Әммә ләкин мин уның исемен әйтәм, уның исеме Фәйим. Һәм шылтыратҡас, әлбиттә ярҙам итәм ти. Шунан һуң һеҙгә күпме аҡса кәрәк ти. Мин әйтәм бит инде шунысы.
Әлбиттә, мин күп һораманым инде. Шунан һуң миңа күсермәгез, акчаны егетләргә күсерегез, уларга материал алырга кирәк дип әйттем бит инде. Шунан һуң бер аҙ торгач, егетләр миңа шылтыраталар. Мәрьям апай, акчаны күсерделәр. 5 минут та үтмәне. Мин шул тиклем шатланып киттем. Менә ысын гына күңелемдән менә илап ебәрдем хатта. Мин әйтәм инде, бына миңа туган көнемә бүләк. Шунан Тукай мәсҗиденә килеп, хәйр бирдем. Мәсҗидте асырга ла Нурмөхәммәд хәзрәт үзе кайтты. Шул тиклем матур булды. Күмәкләгән яу кайтарган, ихлас әүдемлек, күркәм юмартлык, ныклы ойышканлык күрһәтеп, авылдаштар олы эш башкарып сыкты. Иске Якуб авылына һәм барса тирә-якка изге нур таралды, дип куана әле Өфөлә яшәүсе Мәрьям Гали кызы. Мәсет төҙөлгәс, уны тыштан гына түгел, эстән дә гыйбадәт менән бидәргә кәрәк буласак. Тимәк, алда әле зур эштәр тора. Әлхәмдүлилләһ, утар хәлендә калган авыл бүген имамлы, азанлы, тимәк, киләсәге өметле уның. Әнвәр Мәхсүтов, безнең Иске Якуб авылының имам хатибы. Әнвәр Мәхсүтовты ла мин шул йыйылыштар үткәреп, халыкты йыйып һөйләшкән осорда, уны ла мин үҙем күндердем ошо имам хатиб булырга. Ул да бик башта уңайһыҙлана ине. Мин юк инде, Мәрьям, минән килеп сыҡмаҫ, һинең бит ҡартатайың имам хатиб булған дип, мин уға Әнүәргә лә үҙенә күндереп ҡуйҙым. Һәм бына Әнүәр шулайтып имам хатиб булып китте. Бөгөнгө көнгә тиклем, Аллаға шөкөр, мәсетебеҙ эшләп тора. Унда халыҡ йома мәжлестәренә йыйыла, байрамдарға, ҡорбан байрамдарына, урада байрамдарына йыйылып, халыҡ мәжлестәр үткәреп тора. Ауылға сразу нурғынды мин әйтә, күп кешеләр шулай ди. Мин генә әйтмәйем аны. Китә бит дигән кешеләр хәзер кире уйланалар бит инде. Мына шәһит китәм дип йөрөйне, күсеп китәм дип йөрөйне, мәсет төҙөкләндерелгәйне, уже күсмәскә уйланы һәр өйөнә гытлата. Ситтән кешеләр килә, мәсеттәге нурлы диләр, былай Аллаға шөкөр. Килгән һайын килге килеп тора диләр. Безнең авыл биләмәһендә бик дәррәү, дәртле халык яшәй. Ислам диненә һөйү бар кешенең, халыктың күңелендә. Безнең авыл биләмәһендә, Матрай авыл биләмәһендә 6 авыл, шуларның 3 авылында, Матрай авылында Мөхәммәд Рәхим исемле мәсет эш алып бара. Иске Якуб авылында мәсет эшләй, иң борынгы мәсеттәрнең бере дип һанала. Һәм дә Үрге Гали Сәлим авылында мәсет эшләп килә. Әлхәмдүлилләһ. Шулай ук үткән ел Япарһаҙ авылы халҡы менән күрешкәндә, осрашыуҙа, улар да мәсет төҙөргә, уларда дәрт булды, теләк кереттеләр. Шуға күрә быйылғы ел, иншаллах, Аллаһ бойырһа, Япарһаҙ авылында ла мәсет эшләрбеҙ дип ышанабыҙ инде. Безнең авылға келіп яшәргә төзәрмен йылдан йыл уйһалалар дип, урыны да үзләргә уя башланы хәзер. Мәсет булғас, тәбиғаты ла матур, кешеләре лә йомшаҡ. Ситтән килеүселәр булһа, ҡаршылыҡлы киһендәр, урын алам. Участок аламы, нимә ала, авыл бака иркен әле ауырды ҙурайтырға ниәт бар. Үҙебеҙҙең алдыҡыларҙа күпләп ҡайтырға ниәтләре күп. Нурмөхәммәд хәҙрәт Нигъмәтуллин бушҡа әйтмәгәндер әле, күңелем тулып китте дип. Нимәлер тартаты. Хөкөм көнөндә Аллаһ Тәғәлә кешеләргә: "Эй күршеләрем, күтәрелегеҙ", дип өндәшер. Халыҡ ғәжәпләнеп: "Я Аллаһ, һинең дә күршеләрең бармы?" дип һорар. Шунда Ғаләмдәр батшаһы: "Анау мәсеттәрҙе һалғандар минең күршеләрем", дип әйтер. Һәм изге эштә ҡатнашҡан һәр береһенә оло ниғмәттәрен яуҙырыр. Йылайыр еренең йөҙөк ҡашы боронғо мәсетенә йән кертеп нурландырыусы һәр бәндәңә ҡот ырыҫыңды бир, Раббым, рәхмәтеңдән ташлама.